Baik JJ, puan-puan, datu-datu, datin-datin majelis jemputan yang kami muliakan. Demikian tadi prosesi majelis hantaran yang telah sama-sama kita saksikan. Antar belanja dibuat orang, adat diisi, lembaga dituang. Sesuai janji sudah dikarang, seia sekata muka belakang. Antar belanja adat Melayu sudah dipakai sejak dahulu. Tanda seaib serta semalu, sama memikul beban di bahu.